Aaway ha wontta nuna shankkaa hinddite, shankkaa nuna tanaara biite, worite, ceeqqite, gereerite, oyqqite, yaanite giya aawaykka nuuyyo simmidi aaxxi woxxanaanees. Yaatiyaagan ijjinchcha kushiyan aattinne tanay hachchi koyro yiyaagaa woridaagaa giinne gereerissinne kaassinne heeboolinne kushiyan ijjinchcha aattiigis. Wora tawukka gidiigis, koyro wora gidiigis. Yaatin shankkatada shankkawu doometta gidiis. Hegaadan hegaadan ta aaway tana bazzuwaabaa tamaarissiigiis. Nuugee ubba jabbe. Jabbiyankka jabbee dees. Nu bazzuwawu gaxan deettees giyoogee giishin shankka aawaayyo garaappe gezziya gakkana keettay dees. Shankkay de'iyo saatiyan duge shiiqidi aqeettees. Duge shiiqidi aqiyoogaa kanchche gidennan de'ishin shankkaa biya asay killi gezziyaappe cawo kareppe biya asay, borkkoshippe biya asay, waammurappe biya asay, moggisappe biya asay biidi nu karen aqees. Boliiddi, gereeriiddi, kaa'iiddi ubbaykka yo shankkaa biidi woriyaabaa malatees. Yaatiyaagan gereeriiddi kaa'iiddi aqees. Aqiyaagee guura koyro geleettee ay wodekka nu tohuwan diya shankka. Jabbiyankka jabbiya giyoogee hegaa. Yaatiyode waanii ha nu aaway shankkaabaa eriyagee waanii shankkaappe nuna simi waati baquluwa paraa oyqqiyo gishshawu darotoo oyqqiyo gishshawu nuna qaddamissees eriiddi. Yaatiyode ha shankkaa gadaaway do'aa kessiya asaanne baayyo matattiya asaa keehi buurattiya asaa gelidi do'aa kessanaadan kiittees. Hadara gees. Yaatiyode asay aggi aadhdhennaadan do'aa kessiyode do'ay nu bolla yaanaadan wara gadiyan geettees hegaa. Kinddo dirgguwa daannaa cootiyenaa shanddu wace biye wace walqqaqenaa wara gadiyan eqqada oyqqaa giya oge gereeriiddi. Hegee do'ay waxxiyoosay issi oge. Nuugan deree dees gaas, kakay dees gaas. Do'ay beni koyro biyoosaa erees i. Zillaytti bosaara halaytti bees do'ay. Hegaa wara gadiya eriyo gishshawu paraa baquluwa ekkidi zooruwa okkidi biidi nunakka hanni eqqite, hanni eqqite, hanni heezzu wara gadee, naa''u wara gadee diikko hanninne hanninne eqqite gi essiigees. Essi makkiyode ha qommoora de'iya geliya asay, ha dabboy zaree ayyo matattiya asaa tawu shankkaa worissite, kessite yaagido do'ay kiyode ha bazzuwaara giigida bitanee shankkaa kessiya gadaaway simi bazzuwaara giigidi kessees. Bazzuwaara giigiya giyogee ta gulbbataas gulbbata ta bay yaani yaagiyobay darobay de'ees. Yaatiyode do'ay kiyidi biyode sinttan eqqada baqa wara gadiyan eqqada caddaagaasa oyqqaagaasa. Hegaa i gereeriiddi diyogee hegee nuna oyqqiis. Hegaappe nuuppe attidabi ha'i nuuppe geedo ha'i yelettida naati coraa yeliya aaway shin hegeeti daroban gelana xayikkonne darobaa ha'i Orssangga Ojoga gin bazzuwan shankkatiya asay Mashingappe biidi Kinddo Diiday, Kinddo Diiday Balakka bazzuwa gakkanan shankkaa shankkatida asan erenna asi baa. Yaatiyo gishshawu, nu nu aawaappe tamaaridobay shankkaabaa, bazzuwaabaa, woridi gereeriyoogaa, gayriyoogaa ereettees. Daalaa liiqa aaway hegan darobaa hegaappe simmidi simmi darobay dees. Maxuwaa erees, oyqqiyoogaa erees, oliyoogaa erees, goye ashshi ekkiyoogaa erees, daaliyoogaa liiqiyoogaa erees. Hegan darobaa nu tamaariyoobay dees. Qaxxara ba jaallaayyo waanadii? Qaxxara ba jaallaayyo waana woradii? giyo oyshay oyshettikko, ha ta shankkaa baara woroy qaxxara ba jaallaa gidenna. Qaxxara ba jaallaayyo waanidanaa? Qaxxara gelanaashin du'a worabeykke, tumaa odikko. Ta ha'i simmi miide gidiyo gishshawu darobaa wordduwa gidennan de'ishin, taappe ishay ha'i Orssangga giyogee he naatettan woriis. Hegaappe simmidi adussaa cimmiya citika Akaakko cum''a shankkan woriis. Marshsha Asale Naamaaxo shankkan woriis. Hara hara hegaappe koyro woro do'a hegee heezzu do'a oyddu do'a ikka kasetidi woriichchiis. Yaatiyode ta qaxxaraa geliyode gelada kiyode tana Orssanggoy ha'i wontto kiyidi woranawu de'ees. Neeni moonnichcha gidikkii? Yaagi yaagi qaldoosona. Tawu aawa aayyiya qalddawu poggarawusu, keehi qalddiyaro. Aawaa aayee taarikiya ta niyo odana loyttada. Yaatiyara darotoo ta na'ay Orssaanggoy wontto kiyidi woranawu dees. Ne ay qaxxara do'aa worennan qaxxara gelada qaxxara gelada ay qaxxara majaala worennan attanawu diikkii yaagoos. Yaagishin Xoossoo simi ta waanoo simi gereeriyogee kaa'iyogee nu son diyagaa. Aayyiya qammi ta gereessa aayyiyo gidenna aawaa aayyiya tamaarissawusu. Yaatiyogaa aaway tamaarissee bazzuwa yawu doommaychchabeykke. Yaatiyogan ta eti giishin Xoossawu tawu aattada immikkii gaada coo ta wozanan coo simi yaagishin qaxxara tuma tumu qaxxara tumu tumu qaxxara madunttaara diishin tumu madunttaara diishin do'ay aggaxaame kanay sikkinne nu ay gadiya hirkki gaxaanne gidennan gidduwana ubbashin man''ara giyosay de'ees. Gocoppe xade bagga goco qabaliyappe xade bagga man''ara giyosay de'ees. Deree de'ees. Dooddida deree de'ees. Yaatiyagaa do'ay teqqidi teqqidi kanay oottido do'ay nuuyyo heeraa. Hekko he finttaagoo ya finttaagoo onakkontta soqommon diyagoo sandaabiyawa sakka deriyan diyagoo galla deren diyagoo gawuren diyagoo nu deree heezzu oyddusan diyagaa hegaara kantte hegaa bee hegaa giyogan. Tooraa ekki ekki Orssaanggoy simmi shankkiyo lammadiis gaas. Laxxi ginne kiyigiis. I kiyiyogan tankka laxxi ga kiyara. Ha''i odoppa gi Orssangga zoriyode he wode tana zoriyo doomichchiikka biron doommi doommibeenna shin yaatiyagaa kiyanne baara issisan eqqiraashin do'ay kanay sikki ekkidoogee ta bolla kiyi woxxi. Sikki ekki ta bolla kiyinne woxxi eqqiyogan ta he wode 12 laytta na'a mala gidana danddayees erikke. Naatetta. Tammu tammu baqa hinniira yaatiyagan kiyi woxxinne oottiyogan do'aa caddaagaas. Hara shankkatiya asi baa. Shankka gidenna. Baassaa geettees hegaa mala wora. Tiran kiyiyagaa. Tiran kiyidaagaa baassan qaxxara bajaallawu maduttara. Anjjanawu yiya asay kareppe xayenna. Eqqida dunkkaanee denddenna. Hagee daase. Eqqida daasee denddidi wuribeenna denddido sohoy qonashee xayibeennan diishin maduttaara daydda do'aa woraagaas. Do'aa woriyode hefinttan hafinttan maccay attumay malaateesippe attin taakko gakkiday baa. Ha ta ishay Orssangga giyogee hay simi woranchcha gaas, odanchcha gaas, haasayanchcha gaas, doonaykka de'ees, gereerees, kaa'ees, worees, wotti baqqa haasayees, heezza oydda woriichchiis shankkan eriyagee yiinne katan do'aa caddinne gereeri ceeqqi giis. Ceeqqinne simi ta ha daabulo tantto ga giiroori kanchcho daabulo tantto ga i qaxxara bajaallo gees. Yaagin i giyogaa siya taakka qaxxara bajaallo qaxxara bajaallo daabulo tantto ga. Yaagiyode yiidaagee simi do'aa i wolqqanttee doonatees haasayees gaas haasayees gereerees kaa'ees yaagiyogan tawu aawaa aayyiya wolqqaama gaara kasekka koyro gelayddakka odaas. Yaatiyara tanawu do'aa attuma asay shoteeshin hachchi ta shotays. Ta na'ay caddishin ta be'aas, do'aa ta na'aayyo imma yaaganne tawu aawaa aayyiya gereeraagaasu, kaa'aagaasu. Aayyiya gereera, aawaa aayyiya gereerawusu, kaa'awusu. Yaatiyara gereera kaa'annekka kushiyan do'aa ijjinchchaa aattanaadan oottannekka oottiyogan do'aa ekkanne qaxxara bajaallaayyo woraagaasu. Hegee qaxxara bajaalla woro gidiis. Nu aaway paran shankkatiyogee ha''i neegee qaxxara bajaalla woraas, taakka shankkanchcha tooranchcha geetettaagaa. Qaxxara bajaalla woriyogee gitaba. Koyro yelin anjjiya asay yelin gidennan de'ishin qaxxara gelin anjjiya asay menttaa danggarssaa wora gees. Qaxxara anjji makkidi kafo kanaa madutta gido. Kiyada mentta danggarssaa wora gi. Mentta danggarssaa wora giyogee wora kiyada yawu kushe yeddiyogaa, woriyogaa, shankkatiyogaa, garuwa kiyiyogaa odiyagaa mentta danggarssaa wora gee. Yaatiyagaa anjjiya asay aggennan diishin laa mentta danggarssaa wora giidi no baynni bin hachchi woridaagoo giidi gereessaa doommara aayyiya gereerin aaway gereerin kaa'in hegee tawu wora gidiigiis. Yaatishin ha''i aaway simi paran paran shankkatiyoosay naa''usanne heezzusanne gaas darenna nuuyyo bazzuwan paraa gin efe aaway geexettees taagee. Yaatiyaagee paraa ekkidi bees. Paraa para payyan yaage gereeriiddi para payyan haddirssa ushachcha gamma wodan paraa toggiyoogaa abba gadiyan ado ciishshan haddirennan yeddada halennan caddiya daabulo tanttuno yaagees gereeriiddi. Yaagiyoogee i paraani darotoo woriyo gishshawu kaa'iyo gishshawu paraara woridi ubba hara yedan worikkokka yiiddi paraa toggidi ijjinchchaa paraa gamman qachchidi haanne yaanne haddirssa ushachcha gamma wodan naa''a woriyo gallassay de'e issuwa woriyo gallassay de'e woridoogaa qachchidi gereeriiddi kaa'iiddi yiyo gishshawu hegaadan giidi odees. Yaatiyoogaa nuuni siyeettees, kaa'eettees, aawaappe ekkidoogee hegaa. Aaway paraa haarosay de'ees darosay. Gereerada oda giikko odana. Laggiya bonchchiyagoo daanna daro biena daanna coo biena shanduwa jebiena. Madada daanaa giyagoo halada liiqaa giyagoo. Para payyan haddirssa ushachcha gama wodan ne paraa kooriyogaa ba gadiyan baado ciishshan woriya olkenawu ne kaasa kaasa hade dummanawu hanqqo bellanawu haruuruwa haattaa yuushuwa abbanawu abban eqqiya do'aa karetta Xudda zuullanawu ne aggikke giida kushiya naase kessanawu bala daana mentta bala daana miida menttaadan daama shuulenawu wurssidi barssidaagaa wurcco birettanawu borkkoshiyada namootaana naaha imbo bareedonawu ne kaasa kaasa ne kaasa kaasa kirena paraa kida moxuwaa geetana paraa ha geeshsha moxuwaa wondduna paraa woxxiya daama Daruwa yeemanchcho hashankka shooraa godaa hadayaasa boronkuwa na'eena daariyagaa godaa hadaa hotantuna wolkaa giyogaanawu ne kaasaa kaasaa. Ayeesha tigirona golluwa doohe anchon kambaataa kawuwa waaquna dilbato olan roobe gangeessa gadaawaa daamaappe daafidi mashaani tooraani agidi mashaani bukkiya patina. Paashshaa adussa hadandunawu ne kaasaa kaasaa bollo biifoda nago paraa shattuwada hageeroon. Baakko Anddisa gadaawaa Gaadamo Kaficha gadaawaa Daamaappe Daafidi Dawuro kawuwaa Alaalayyo giigissidooro Milkko miishshaani aggidi tooraani koytidi banggaa kolttomo seeko hottan xeetaa mokkiyo dalbbo soo gadiyara daa hagin yeekkiya maleekko maxino ne kaassaa kaasaa. Ne kaasaa kaasaa ne kaasaa kaasaa. Mela mittaan menttaa hookko machchan hani danggarssaa sarkkiya gaanawu dikko alaaliya shatena dorooqa loqenawu ne kaasaa kaasaa konddare alaaliya shatena dorooqa loqa giyo gaanawu ne kaasaa kaasaa kaasaa. Ne kaasaa kaasaa ne kaasaa kaasaa baadiya godaa waynaa meela caanawu ne kaasaa kaasaa maso soommo madda qanxxo eetta laco woxa bonqqo zino woldo biyee qeesibeena menttaa merchiyani keettaa meegidi hanqquwa gufiyan paraa toggiya boloosoy wogiyo huriya godaa ganaa gasare saare naagiyo woygo nena gangile garbu naagiyo woygo godaa godaa waynaa baalamo dorooqa loqe naagiyo baalamo toome naagiyo woygiyo helaasa wochchuna giyo woygiyo nena quddisa qumbe naagiyo woygiyo qumbe hediqaaso naagiyo woygiyo wolkenawu ne kaasa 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 laashshuwa daanna katamana wargu paraa solbeen bale ongoti mentaa baasuwa sharafaa mentaa laalaawan daaraa mentaa loomiya tichiraan mentaa woridi 90 mentaa woridi xeetanta mentaa gadaawaa goosissidi wodeenaa laagissidi koysha solkoon baawaa yoositiyebaa hadiya godaa waynaa meela caanaa giyo woygo nena asa naagiyo woygo nena ililo inxaarssa naagiyo woygiyo giigida ushachcha naagiyo woygiyo laa ililo inxaarssanawu giigida ushachchanawu ne salppan toggida shambaranawu saatiyan shiiqida chilootanawu yootidi luzza inxaarssanawu borkkoshiyeda namo tanana imbo bareedonawu ne kaasa mara kaasa mara.